Okiondo. Haya. Aile tatu mwabunya men. Ya tatari. Omwachi kotebe. Tari. Tange Okiondo. Oningo. Yo no mobsa. Kana kere mamu abo yomenda mwanya wadi. Haya. Tange Okiondo. Okiondo rege sen kori ginari tata kiras tayo. Tayo pitima yiti sana. Igano Okiondo. Igo kabgano so bu mwana. Sono so nyomenda. Ono. Ono mo bismo aru siara. Ainga yoka. Pora na kiso go boy. Insengo kora ni county. To gushugurikira abana bonse barendu. Abana bagende school. Bamenye buya ko gana nabu tubwate ko chimutuka abagucha gotori. No mo biso bwana. Go yani mwana obuno yobwate mecharo mo kubwira murende mo mosomi. Tokubwaterana na abaibuli tubwaterana. Moko mwire ryoka ize no muntu tayo. Mutinga. Mwire ryoka. Ya mbiri gocha byakorwa kiye ko garani achirega ndahite manyiri tari omwana background yaye abaibuli baye munakinire tari akara tuguchaka ko mukonye to manyanga ituguchakira ko. Nabwate background ninki ya. Bona tuchakire. Ile pa tatuke. Tuchakirerie tani ngiye. Ngate nikebande. Ono nabwate kebande ga. Tori bori ngi background. Tabwate background. Edieta. Nyomenda kuru. Nyomenda rioka. Nyomenda. Ya edieta dinde. Akoro kuchulia nyomenda. Naba kujulia. Nyomenda. Obe mbasomete no. Julia. Amate na naacha kubori kutrara kumanyapi. Bono. Alafu background bono ngaki uko nyore background yomuntu. Bon ente tatu mwabo ngaya. Tatu mwabo senere nguko tena. Yo bono umetakalo bale. Amosereti. Bono tuporo tocha kumanyanga amosereti. Tegura ngo tanga mwana ori abari ngenero mungu ochire inge akwe minjo bwira nanire. Nacha kuligirende ise no ninche mo ni motebi. Ise tayo. Okoro temati usinga amarwachi konyu kusinga yagenda. Lakini ntora moro koruwa. Igo tabugati bairi bande chi anti chi yangu mamu mwabo kwansere ngaya. Mamu mwabo ba ko asire. Mama bakwete kare. Pore. Asire tena. Lakini isa no waro Okiondo no waro. Isa na romane to ukabere no muntu ro bonere bono mubwate nero. Lakini rende tutaramonyora ikogera ino korra mumanyete nkikiare ngora ntebi ne kiare nge ngomurucho moerio muchando kiabwate muntu takoimuka igasire igo rasimi sababu ne rongi kiamuriete nkikiamonyora takamenya gusira asasire ro omwana ona abwate mechando meke na bono na kwa murucho rio morto tebi ngonga kiare koroka nkikiamuriete achita korera ati seri ukorumwa tabwati sabuchi enda ante konyalo chira mwago Osoro bakamuseri akubuza Jembo chabiri mosereti. igo no ni ndo abantu abanene mwarucho mwana mukamuseri Bochaberi chama sereti lakini osejo ndokwapo ni ngomurucho rio mweri tayo bono nyochete mwana nche ngorara charo ragira konya na wamenye no skuku no aliete bono nche kusaje te bono nkarra likaba kwetana no musubati nche ngati musubati akasurikira mangana nche na ngate usasereti lakini ni muna abantu abanene na kimogo tugo mwana aseri kumanye guchagoteba ngai toigweta asereti nche timoti ke tiara aseri tinarengo nche njomete Bochaberi mosereti. tinarengo ma Jembo chabiri mosereti na mosereti. amaseri koro gusotai Dise narengo gari nsema. Lakini tocheti kwa mugambe bwasinyire tokore tikende lakini binte Kitu bwato Okiondo ayo kena no muntu bwata richi gorita kere kubwati ka tari ntu bono ntu anya basubati baro jita bari komo sawa bon ai baba inki kyagere takage tatu mwaba musere tikogera na ade morito tatu mwaba kamusere anago tebeti oyoro maybe omoeto mwana gutugwa na kibwa ikire na amanyete nyerenga na amanyete baba Chago tumene mundu tebe kere akogera kogo kana gwate bago tebeti nkunyenta go tseribo urakana tumanyeti na kiro chito kumuri akiri nda yo mwabisa kara urasa ngina so muntu yo agenda taro yoko boya katumanye nago tebeti onde no maite basani banda bwate boyfriend kende tabwati basani ngaya bisetiye yo mwaitenda tali ya Gusii ata tayi na Ego nago tebeti na kine nyerenge kumwana kali abira esire wekebe sire wekebe nago tebeti ngaya guchi tebeti kiro muntu mwangire tugaenda atare tu anyore zendese okukwaye gokomonyore serious bono nekitokora tonyorese ise fasting no konyora ise ntokumumera kakunyu changa mumanga changa nona chagero utabichi gocha komorigi bono tinda morro tayo mate sa kunyu changa mwaye tayo Okiondo na tabwati asa gotoka ni gago se mate utabichi ase change korosu bitanya kaenda bono gento bono moko mubwata moko liya basigari mubwate bono ngai to kumubwate tutaramonyora asa moko robo chungusi
Bono intuma ite. Usomo kanyaye. Into to go deal na abana. Era itsi abana. Lakini gosa bana ndi bakorire mbuya kwa bari potiri. Bono ndungu se kine kyarura sama bokarito. Bono inuna bantu mu ko kenda mu bange. Umanyete ebagoteba naki mwana tari bo muntu yo. Omwana mbwe kenyuro. Noche mna bone kama yanda bari muchandikete nga yagenda gochi. Na ni ntuna berego. Ekabona ntebe nga moto tugutere ntutweka ntumune serikali ntokonyara. Etokubwaterana na inu tomorigito monyore turigise toikaranse tugambe tumanyenga ngotiare kumuira nika amuira ni school atara mbona arwete ime bintu akora ne binge muntu tayo tari koigwana bona gento moko kora inu moko bwato kionde gente ketanganya na bwato bore mo tari ngango mo chomerande na bwato bore mo mo bugata mo ni mo so mi mwana go se mo iro mwana mo tiko kionda nywa maru ona tiganda akuburi ekare tu abwatira okiondo twamoirire ime omwana uyu mwago chakomenya ose mino yani gari se po serikali gari asimu abana mo kubaji abanya kuya serikali etokubwaterana abaiboli odio tabwati okobwapi tomokonye omwana ende school tari tabwati bongo bono mando tari mondo bwata bongo amenyenere odio tari mwana bono tiga serikali etume ko bongo ni pia omwana ntakana negente tofauti no mwana ore na abaiboli oyo nabange ntakano mwana ai bwato okiondo mwana mokonyo mwana uweso kwata bango muntu tari kwenyara okiondo tari kwenyara kiasi esibone gento kiamana omwana oyo atoke tomanye ngayari tore na kitoko mokono abarieta ya bana kwalika gusese na bara report temango korengera ringa yara ende nga gose nuni mwali kubona niwe kina kirase ine asimure bono ligia ngwani kaje aba bakore ntobu atikina lakini ni mogo nkonya tonyo mokonyo bina mwana nene to liko soro lika bara tiga njenda ba isena liko soro to mokonyo bwana umwana uri tata nyombe no yoito tanga tebuna ngotoko kora bona tia to bwata nuna banya kinyo buna kwa kwani biye gatona kuri kamarieta ya bantu mate marieta ito tigabe gwa tubwata nuna banya kinyo Antivirus ya to ae no murai ari mate ya unjembora ae bono yo kyondo bra batumera Bochaberi kuba tumera edida bara ai no soro no mwana uyu njeninde bisiki dogaje bono asinye njoro ke kana ndebusi Bochaberi dero gotora ogoturase bono paka Bochaberi ya chakero sawa mokongo ayo rada taibu Bochaberi nende nero masere tigoro chitu amunyo ngo kutamokonyire hakubure masori amaya aba nenda na bati akonyo mwana uri bona ae torae arabya tokonyo arokyo kitoko munyo in fact lakini ngendo kenene tubwato okiondo abwatwe rika ya kyondo nanda mo bisana na indi kera ikireso kera ikirenga nabwonire tabwatu na bakubwatu bono utokonyo na nyomenda etoko ikaransa tugambe tomorete ngabo gusona ndu gwakirisi yaya koikato incho monyene murigi ngambe nere manyu muchare okogero maite na bera be mitumbira atarabate nchira batoko ikaransa nere asiboke ante bingi nkyo muchandori na isenero tutemo ekogere binte bingo koreka bono mukumanyu muchando matana muramanyu muchando na mumutiga na ndo kumutiga ekogere nchira te yora samfu muchando utaramanya ngayuchakire serikali mumwire skuru kabwatenda skuru na bakonda ngomu kuchumurusini skuru nkyo kumuruseni anko bolinde bono ndaramanya na serikali ya bantu mbari ko rusinda squeeze umwana gachire na bera nyore kana atogetenjere tabwenerete lakini okuno gosesene isemu mubwatera okuno gosesene zomwana uja mwato bwana iso mwana ekobwate bwana ero monye na totebi ningo baikaransi bunse to bwate ko gara chichanya sinchiro ko bwate to ko tabuka ko endo mo bwate to ko korra ko tebi tarinje na aya no yo to manyete bono ke to kero na ndini ko boli isaranga ko arancha no yo lakini ange ko moso turamurigi aya ani korra ko se turamurigi bosa na ndi mangana ga ko bono turisi ko korega ndu to bwatu umaite kinge to bwo bunanje mori ko bwatu kwanza sitaka ko tabunga changa mwana aya kwanza atango bakera mbuye muno mwachire muna abanyakinyoro moko mokonye so mokonye tukarega zingi kele kometenga bwete bono tiganzo ko kemba mbali tori kinyomenda bono ndege ko yare kano kyo na kubura tubwatira numuna abanyakinyoro tani nani nyo tosuna mukaria umwana asome tukoze bugambira asome bako yabantu bwe echegoro toragire kwanza wana ndinda kyo yomenda tu kitata bintu bono nechira gure pia tokonye tori kyo umwana bono beke na bayo muzwa dezi miago ime namba bono kwa mwakira na yego bwate namba namba ni bwate aya ko kanda alite abantu abakenyoro byeto ni kiya Antivirus na Osoro bakora singi ni tutwali nende bono nje chairman bono bono ndaite moko bekogera nimbwata sande na arkoenda ngoba sande abana basirira abange bono gento moko raniki moko ligyo kiondo moko monyora na nyomenda
mung'akeresi ekogera ninga niko gamba no Okiondo ninga niko gamba na Nyomenda kurwarora tumanyi kumanya ngitoko Sawa sawa. Ai bano mobisa. Inango gudinza ari ndonge nambe yu kinda morora bungu. Ko sino bwate namba whatever. Ari nenda tiamo kobene ndake ni bwate namba. Ndio tene gasita tekoligie county to kwa. Kali county madam tiamo kwa bucha sini. Boko ngenda kwani avansa abantu bali. Basani baito bali county. Sawa sawa ngoje tole. Sawa. Nando mwanko bata. Sasa haki. Kana ro yo da wewe sisi. Okiondo. Antivirus.